Келшымаш да пеледыш. Мо нуным уша? Пеледыш пайрем. Кажне ийын пеледыш пайрем вашеш Марий тӱвыра рӱдер да Марий Эл радио пайремыш толшо-влаклан келшымаш касым эртарат. Тыште уна-влак, тӱрлӧ усталык коллектив да мурызо-влак калыклан пайремым пӧлеклат. Теве ынде икмыняр ий пеледыш пайрем вашеш Патриарший площадьыште келшымаш кас гӱжла. Тудым Марий тӱвыра рӱдер да Марий Эл радио эртарат. Тиде касыш тӱрлӧ усталык коллектив-влак, мурызо да тӱҥалше артист-влак ушнат. Чынжак, келшымаш кас ынде пеледыш пайремын ик кен кӱрлаш лийдыме ужашышкыже савырнен. Молан манаш гын, пеледыш пайремышке ятыр коллектив лӱмынак тышке ондакракак ик кече, кок кече ондакак толыт. И садланак шижалтеш, ала-могай вашлиймаш огеш сите. И палыме лияш, кутыраш, тыште илыше земляк-влак дене вашлияш. Вет тачысе кечылан ме ужына Пошкырт кундем гычын мыняр коллектив толынат, и нунын деке лӱмынак вашлияш Йошкар-Олаште, Марий Элыште илыше землякышт, ик ялыште лийыныт, пырля тунемыныт. Таче лӱмынак нуным вашлияш толыныт. Киров кундем гычын ансамбль-влак толыныт. Тыгакак нуным тысе шке кундемысе йолташ-влак вашлийыт. Тачысе кечылан тыгакак икымше гана Алтай кундем гычын толын мемнан калыкле тӱвыра автономийын вуйлатышыже Рябова Татьяна Владимировна. Тудо икымше гана Марий Эл республикыште, но марий шӱлышым Алтай кундемыште моткочак чаткан виктарен вӱден шога. И садланак тудат таче моткочак йывыртыше, моткочак кумылан. Кӱлешлыкшым шкежат тиде куат гычын, тачысе шижмаш гычын, чыла марий вургем дене моткочак кӱлешан улмыжым тыгакат ужаш да шижаш лиеш. Келшымаш касыш Марий Эл гыч веле огыл, моло кундемла гычат коллектив-влак ушнат, шке мастарлыкыштым ончыктат, икте-весе дене мутым вашталтат. Алтай, Пошкырт да моло кундемла гыч толшо уна-влак марий калыкым куандарат. Ме вет марий-влак тугай улына, кушто гынат кугу пайрем гын ме эре тушко мияш да пырля ушнаш тыршена. Но вот ансамбль дене келшымаш касыште икымше гана мыйже шкеже лийынам уже пеледыш пайремыште, вот, а тений толын улына ме ансамбль дене. Кокымшо гана лиеш ынде. Тыште ужат тӱрлӧ кундемлаште илыше марий-влакым ужат, а вот и ужат нунын койыш-шоктыштым, шкендым ончыктет. Вет мый теве тоже студент кунам гынат лийынам, кунам тырманшаш лийынам, и мыланем тыге туныктышо-влак ойлат ыле: не вариться собственным соку манын. Вот шкем ончыктен мошташ кӱлеш да моло-влакымат ужаш да ончаш коштман. И тыге тый кӱкшытым могай гына налат, моло-влак тыйым ончат да кушкыт, тый шкат кушкат. Концертым Марий Эл радион вияш эфирыштыже колышташ да онлайн-трансляцийыште ончаш йӧн лийын. Каласен кодыман, келшымаш кас Марий кеҥеж проектын кышкарыштыже эртаралтын. Келшымаш кас пеледыш пайремын ынде поро йӱлашкыже савырнен. Умбакыжат тиде пайремыш марий калыкын тӱшкан илыме кундемла гычын веле огыл, тыгак моло кундемла гычынат калык ушнаш тӱҥалеш манын ӱшанен кодына.